Пи Аймандағы аларды Прай Шибіргі 2 библиотека. Оларды қырғы кегізі тоқытша. Иң жақсы тоғыншыларыны шылсай ештірілшеткен библиофестивальді көрергі шәлер. Аймақ администрациясының культура пөлінің ұстағызы Юрий Кашеев шылыс қанчуны байрамның алғыстып, тоқысты жақсы шелегілерге шеткен библиотекаларға арлыстық пішіктері шетірген. Иң өткен қығырышылар район библиотекасының ұстағызы Татьяна Шефердің өдек сайықтар алғынар. Бүгінгі күнде Чуртасқа компьютер технологиялары алғым келіше. На оңдайлар қығырғышыларға полызға берерін Иледі Пөзіксенге көтірсалды. Районның өн библиотекасы аймақтың Чуртасынанар үш сайт кемеп салған. Оларының пірсі Илбі Кадаша матырларына жарытылша. Бұ кереке прай алардағы библиотека тоғыншылары қозым иткенер. Үстің бірде ветеранар қалбан құпыстың алды. Шоқтысқа ұстығынарының, балаларының, олардың шоқтарының, олардың сомнар, ергі сомнар қадық бар прай аны шып, прай пост пидегі білтекізі, аны меткас олар материалды прай ақыл перф, олар аны сайтқа прай амында еші челеш три үлгілік ол. Сағымзы прайлы культура учреждениелерінің на технологияларының тұзалын жан оңғайлары шоғыл. 14-лі библиотекада интернет бар. Ше аның үшін ақшы түлері прайлы ал шөперінің бюджетерінде көрілбен. Хайзы орынырда тізан олан айда компьютер шоғыл. Біздің алды клуб жүрмет кешікті. Мег анды құлыңыз берші, библиотек анды сентрді болырым. Сақшым мамғы тұстырға компьютерлер берілдірілір. Берілдір бізге, принтер берілдір. Шон көп айлынырлар бісерілдірі. Библиотекарлерінің 19-ы книгінің палғалысты. Ол олғынырны қығырырға көніктірше, соның пілісті қос көзінің табырға үйбіретші. Бүкінде тізің аның 9-ы Иледі алғытылпарды. Амды библиотекаларда аймақ басқа клубтар төстелші, кружоктар тоқытша, шылығы тоғазығылар, марық ойынар ештірілші. Аны культура күніне айлен парды тізі бірде сабы болбыз. Библиофестивалінің аралы селары ұс құлығыларының мастер-классарында бұл келгенер. 9 орнарын зар айлын жылар алғын пілістерінің шыр соғжыларының өлезірлер.